Oi meninas, firme e forte, bem-vindo a mais um vídeo na canal. Hoje o vídeo é sobre resenha de produto. E produto que me fazer nhos resenha hoje é sobre es máscara ali de marca As Naturebas. Aquele máscara ali que Naturebas enviam já faz um tempinho, acho que foi na dezembro. Yeah, e dja N uza-l uns dos, tres ves ok. E desdi já N ta adianta nhos, N kurti. E mi senpri ki N uza un produtu novu ki N gosta, senpri N gosta di traze nhos li pa mi N da nhos nha opinion i mostra nhos rezultadu na nha kabelu. Yeah, inton es maskra li si nomi é Vaidosa. Máscara di argan e ojon. El é pa tipus di kabelu krespus i encaracoladus, 3 ABC i 4 ABC. Es máscara li é sen parabenus, sen sal i sen derivadus di petrolatus. I nes vídiu N ta ben da nhos nhas konsiderasons konpletus du ke ki N atxa sobri es máscara li i tanbe N ta dexa nhos odja Rezultadu na nha kabelu kuandu N uza es maskra li, ok? Bon, pontu numeru 1 ki N gosta di es maskra li é pamodi el é un poti di 1 kilu, minis. Ken ki ka gosta di poti di 1 kilu? Hehei. É pamodi el ta rende txeu, minis. Designer ben bunitu i ben splikativu, frenti i tras. Di tudu di kuzê ki é feitu i modus ki bu ta uza, kuzas ki bu ta atxa na kualker otus tipus di produtus, mas es es ten un designer ben sinplis i N adora. Txeru, kel maskara li ten un txeru ben levizinhu, N adora mesmu i ami Nha ábitu é di faze isu, tudu produtus ki N kunpra, N ta txera i axu ki maioria di pesoas tanbê ta txera produtus pa odja si é bon ô si nau. Ami na nha kazu N gosta di txera pamodi N ka gosta di un produtu ku txeru tãu fórti, ne? Ki dipôs ta kaba pa ser injuativu. I nes kazu li el ka ten un txeru ki ta da-u vontadi di bebe ô di kume lógu di primera, mas tanbê ka un txeru ki ta fika-u injuativu na kabésa. Maskara li ten un testura média, minis. É ka un kremi ki é tãu pezadu, tipu tãu konsistenti, mas tanbê é ka tãu levi. Tipu si bu pô-l kabésa baxu, el ta skorega, el ta ben sin. Mas tanbê é ka kel kremi ki bu ta poi kabésa baxu bu ta sukudi ti bu kansa, ka ta kai, né? Mas tanbê é ka tãu levi, tãu, tãu, tãu levi. Xa-m mostra nhos li un bokadinhu na dedu. Olha. Sima N fla nhos, se konsistênsia é mediana i é tãu fásil di aplika na kabelu, minis. Maskara li ta promete idrata i nutri kabelu. El é feitu pa kabelu seku, sen brilhu i kimikamenti tratadu. El ta promete suavidadi, el ten keratina ki ta penetra na fius i ta ripara strutura danifikadu. El é un maskara ki ten ason di 15 minutu. E si na maskara el ta fa dexa atuar duranti serka di 15 minutus i inxagui. É di ason rápida na kabelu. I gosi falandu nhos di rizultadu ki N xinti na nha kabelu, minis, nha kabelu sinplismenti adora es maskara li. Pamodi? Logu ki N pô-l na nha kabelu, nha kabelu suga maskara logu ki N pô-l. Nha kabelu faze tipu kes planta ki é dura ku agu, ta faze txupa tudu maskara ki N poi na kabelu logu di primera. Pamodi? Tipu, si bu si bu da bu kabelu un maskara ô un ditirminadu produtu i e suga, é pamodi e sta ta prisizaba di kel produtu i tanbê pamodi dja e gosta. U ki N xinti tanbê, el é un maskara ki ten ason kondisionanti, minis. Bu ta konsigi dizinbarasa bu kabelu ku fasilidadi. Ami, na nha kazu, ka foi prisizu nen uza penti pa N dizinbarasa kabelu. So ku maskara i ku nhas dedus N konsigi dizinbarasa kabelu pur konpletu. Nton, sen inrola txeu, xa N dexa nhos odja ami ta natureba kabelu ku es maskara li, Vaidosa das Naturebas. I begin to.